Den pandang jauah ka langik tinggi, bulan tarang, bintang bakilau, tabayang adiak pautan hati, baa raso nan maimbau-imbau. Oi Uda sayang, baliaklah pulang, denai mananti, denai mananti. Oi Uda sayang, baliaklah pulang, denai mananti, denai mananti. Oleh adiak pautan hati, basabalah adiak mananti. Ganggam arek sumpah jo janji, janji cinto kito nan suci. Di hati nangko tiado nan lain, hanyolah Uda si jantuang hang hati. Di hati nangko tiado nan lain, hanyolah Uda si jantuang hati. Rindu-rindu nan kito rasokan, kini lah samo manyeso badan. Siang tabayang-bayang, malam tabaok mimpi. Pulanglah Uda, pulanglah sayang, usahlah rantau dipajauah. Basabalah adiak, basabalah mananti. Rindu, rindu ka adiak, rindu kito baduo. Rindu, rindu ka Uda, rindu kito bacinto. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harwa FM di Tanjuang Pati, kilometer 7 halamannyo. Patah tumbuah hilang baganti. Yo lah tibo pulo Om Dalu jo acara Dendang Maso Kininyo, ya. Baik, sarupo biaso, acara Dendang Maso Kini Harwa FM, setelah kito mengikuti talkshow Soman, ya, waktu kito singkat sajo, cuman hanyo, ya, 1 jam sajo gitu ya. Tapi ya, kita manfaatkan waktu yang sedikit iko. Baik, kita langsung sajo terima penelpon yang pertama. Silakan, halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Harwa FM. Radio kito basamo. Ndek, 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 ndek. Yo ndak buliah takicuah, Pak, deh. Ndak. Aduh, Bang. Yo, bananti-nantian bana kini ko bagabuang ko. Lah mulai tersaingi si Hari nampaknyo ko. Eh, si Hari tu ni lah kalah dulunyo tu mah, Bang. Iyo. Hari lah ketinggalan. Urang lah mendunia kini nyo situ ka situ sajo baru. Iyo, nyo SMS-nyo lah seluruh dunia ni nyo, Bang. Tapi kalau bagabuang tu, kini ko lah takicuah ni kini kan. Kan takicuah. Ah, ndak ado kan nyo menyetar kini tu doh, Bang. Ado tu doh, biarlah. Antah kama-kama nyo kini tu. Iyo, pai apo, JJS, kan mau malam minggu. Oh, iyo, ya. Iya, kan mau malam minggu. Patang ko, Bang, ka datang ka siko pi baralek, Bang. Iyo, JJS nyo pulo ka siko tu, Iyo, Bang. Sambil JJS nyo kan. Lah sore-sore baru tibonyo kan. Iyo, jalan sore-sore, jalan-jalan sore nyo, Bang, yo. Jalan-jalan sore nyo tu. Bang, ka Cik Cynthia tu, Bang. Yo, mantang-mantang Cynthia ndak datang dek Mak U tu, baangek-angek bana Cynthia dek Mak U. Iyo, harus diangek-angekan. Iyo. Iyo, manga ndak datang? Iyo, kalau Cynthia ko malah, apo, ngarati se. Iyo, nyo jauah kan. Ah, nyo jauah. Tambah lah nyo. Juo beko jo si Ali ibunyo tingga, Bang. Tu, nyo manungguan ibunyo. Iyo. Harus dimaklumi tu. Lagu apa, Bang? Lagu nan Bagarah-garah, nah, lagunyo apo lah, Bang? Garah Bagarah. Ah, Garah Bagarah tu lah, Bang. Garah Bagarah. Ya, kalau di radio ko, iyo bagarah-garah. Ah, iyo. Garah Bagarah. Ah, Garah Bagarah, ujuangnyo sayang lah kan. Ndeh. Ndeh, ndeh, ndeh. Allah, ndeh. Allah. Ndak dapek ko leh, Bang. Iyo, bono leh. Dek bagarah-garah, tibo sayang jadi leh, Bang, yo. Tu nyo, yo. Iyo, kalau dari sayang, tibo ndak baa doh, Bang. Ah, tu? Ah, kalau pamusuahan, beko tibo, jangan sampai model itu nah, Bang, yo. Ndak buliah deh. Ndak buliah deh. Kalau di radio Harau ko, baa lah namo tu, dunsanak ka dicari nah, Bang. Ah, tu tie. Apalagi kini ko alah ado radio show nah, Bang. Ah, apo lai? Bisuak dipanggil-panggil lah ka Balai Jariang ko tu, Bang. Radio show tu tolonglah dihadirkan di Balai Jariang tu, buliah dihoyak pulo duduak ka Balai Jariang tu. Dihoyak nah bisuak, Bang, di muko kantua kan tu bana awak latak tu, Bang. Nan ndak pandai manyanyi bisa pandai dinyo. Ah, iyo. Ah, bayang se lah tu, ah. Itulah hebatnyo radio show ko, Kak. Iyo. Nan ndak pandai manyanyi bisa manyanyi. Ah, nan ndak pandai manyanyi bisa manyanyi deh. Kok ka mangaji nyo buliah juo. Ah. Nan pandai manyanyi tu, Bang, labiah pandai lah, labiah datang sajo jadi raso penyanyi rekaman bona nyo. Ah, tendeh. Urang malah ka dicari yang model itu nah, Bang. Iyo, bona. Rugi. Rugi. Sia yang ndak bagabuang di Radio Harau, sia ndak mandanga di Radio Harau ko, rugi. Iyo, baa lagi ndak kini ko. Ah, ko Ibu Yusnini ko lah mulai-mulai manghilang lah nampak mah, Bang. Mandanga Radio Harau bisa jo radio nan ado di rumah. Bisa pulo jo HP nan bakakok-kakok tu. Ndeh. Ha, ado Play Store-nyo tu kan, nah, tu tingga ma-install sajo yang Harau FM lai. Ah, danga Radio Harau. Bisa lo mancigok penyiarnyo di YouTube kan? Ndeh, dapek kali, Bang. Dari langsung live ini. Gagahnyo penyiar-penyiar tu kan nampak di layar HP tu, Bang. Nampak kami, YouTube tu, Bang. Nampak kami Om Dalu sabalum mandi tu dah. Ndeh, ndeh. Alun mandi lai tu. Yo, tambah lagi tu, Bang. Kalau Bang Dalu tu yang siaran tu, Bang. Oh. Nah, biaso Bang Amik, kini labiah-labiah lah kami nampak kini lah, Bang. Iyo, bana, ndak ado PK lai. PK lai. Tambah lah jo kursi yang baputa-puta tu, Bang. Ah, dia baputih-putih. Ah, baputa-puta kini. Kursi baru, Bang, kini, yo. Lai lah lamo tu mah. Lamo tu. Iyo, potang ko kan nyo, apo, agak ado nan bengkok tu, lah paluruan gitu. Urang kan ndak lo gadang-gadang bana, tapi bisa aja buka kursi tu deh, Bang, yo. Doso nan barek. Aduh. Badan. Tapi kan lah mulai-mulai diapuih malam-malam Jumat malam tu, Bang. Oko tu itu, dek si Yaya masuak baliak. Atu? Ha, itu nan mamborekan. Onyo salonjak di situ, Bang, yo? Iyo, ndeh rancak eh. Ndeh. Kalau Yaya tu model itu urang tu mah. Iyo, nak dihoyak. Nampak nan baru tu, basalonjak sakali tu mah. Iyo, nak salonjaknyo. Ah, nak muncuang aja, nak salonjak aja, badan-badan salonjak dinyo jadi tu mah tu, ha, kawan patah lo dinyo siaran tu lah, ndak nomor lah siaran. Ah, kan itulah, dipatahan kursi sia tu nyo ndak siaran deh. Tu. Nah, itulah panyakik manusia tu. Iyo, baa lah, Bang, tu, ha. Tapi, itu lo kepo nah sorang tu. Tapi kita doakan beliau bisa siaran baliak tu. Iyo, kalau lah jaleh capek anaknyo sehat tu, Bang. Ah, iyo. Ah, iyo, ko Ara ko nyo tu sabanta aja sakik nampaknyo, Bang. Iyo, agak lah, apo lah, mudah-mudahan ndak begitu ya, Bang. Sehat je lah selalunya anak, siapo tu. Oke. Nah, kini lah tukar namo jo Tita kini, Bang. Tita namonyo, ndak Ara. Ah, lah tukar namo Ara tu lah Tita namo kini lah. Iyo. Iyo, batukar kini. Ah, salam lah untuk Yaya tu, untuk ibunyo bagai di situ tu, Bang. Ade. Bagai, Bang. Baiklah. Ah, tu untuk lagu lah tadi, Bang. Lagu lah. Ah, tu lai mandanga sado baduo, dapek salam dari Mandapek sadonyo. Jadi. Ah, yang di apo, yang di Beijing ko, Bang. Iyo. Ah, yo spesial bana tu, Bang. Oke deh. Ah, ko angin kancang lah siko, Bang. Iyo, lah mandi bagai ke? Iyo, kalau mandi, kalau ka bagabuang ka radio ko, Bang. Apalagi Bang Dalu yang siaran kan, iyo, harus mandi dulu. Harus mandi dulu, ya. Ah, tu. Kok ndak mandapek, mandapek. Ditanyo-tanyo lah beko. Kok ndak yo mandapek, gitu. Baru dikirim pulo beko sabun cap tombak dek Arni beko, dari Bukik Batabuah ten beko, Bang. Ah, tu dia. Alah, banyak tumbuah di siko sabun memang. Ndak ai. Iyo, Bang. Iyo, bana maha bali sabun tu, Bang. Payah mancari sabun tu, Bang. Maho deh. Ah, tu, ah. Tarimo kasih lah untuk Uni Arni tu, ya. Alah. Ah, untuk Dedi Salala bagai tu, Bang, ah. Baiklah. Ah, untuk Pak Eri di Payo Linjam bagai, Bang, ya. Siap. Ah, untuk sado-sado lah, Bang. Ah, sado-sado lai. Lah sudah-sudah nalih baga monitor kini ko, Bang. Oke. Salam dari Mau, ya. Oke. Alah, Bang. Yoi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik dari Ma U, ya, atau Mama Usniwati di Balai Jariang aja tabi. Tapi sebelum berikutnyo, Om Dalu sampaikan dulu ya, beko dapat dulu pulo. Jadi untuk sado dunsanak pandanga, keluarga Haro FM, ayo, ado ciek lai program spesial nan harus kito ikuti. Ya, 1 jam basamo Bapak Kamardi M. Ya, beliau ko adolah salah surang pelaku sejarah dan pemerhati sejarah, khususnyo sejarah Minangkabau. Jadi, ikuti program khusus ko satiok hari Minggu jam 2 sampai jam 3 siang atau jam 3 sore gitu ya. Ya, pembahasan nan sangaik paralu kito ketahui, ya, mulai dari sejarah Minangkabau, seluk-beluk adat Minangkabau, tambo, dan silsilah adat alam Minangkabau, dan lain-lain, ya. Jadi, rugi bana kito kalau kito sampai lewatkan kesempatan ko, 1 jam basamo Bapak Kamardi M, satiok hari Minggu jam 2 sampai jam 3 siang. Hanyo di Radio Harau, ya, radio kito basamo. Ya, Radio Harau kini lah bisa didanga di frekuensi 100,6 FM sarupo biaso, atau juo bisa live streaming melalui aplikasi Harau FM yang bisa diinstal dari Play Store HP Android. Nah, satu-satunyo radio yang ado di Payakumbuh dan 50 Kota yang ado di Play Store, ya. Bisa diinstal dari Play Store HP Android dan juo bisa ditonton siaran langsungnyo melalui YouTube. Nah, jadi ma nan Om Dalu tu teh, nah, bisa dicigok di YouTube, ya. Live tu langsung. Iyo, baa bona Om Dalu kini sadang mangecek, wah, nah, tu nampak tu di apo, di kamera YouTube awak tu, ya. Baik, langsung sajo kito ka lagu dulu. Sebelum Om Dalu terimo penelpon yang lain, ado lagu dari Rayola basamo Daniel Maestro, ya. Iya, Garah Bagarah. Ya, untuk yang akan bergabung, bersabar sebentar. Hati denai dah baitu pulo, taraso lai indak takatokan. Darah jantuang indak ombak ilo, den arok udah ka maradokan. Darah jantuang indak ombak ilo, den arok udah ka maradokan. Jikok baitu dia bakato, sanang ati den batumbuah kambang. Antaro kito lah jatuah cinto, macam duo bulan di pagar bintang. Kayuah biduak ka pulau cinto, kito balayia sampai tujuan. Yang pokok kito sampai batehnyo, basandiang duo di palaminan. Yang pokok kito sampai batehnyo, basandiang duo di palaminan. Barakik-rakik kito ka muaro, baranang-ranang iyo ka. biduak ka Pulau Cinto, kito balayia sampai tujuan. Yang pokok kito sampai batemu, basandiang duo di palaminan. Yang pokok kito sampai batemu, basandiang duo di palaminan. Barakik-rakik kito ka muaro, baranang-ranang iyo ka tapian. Susah ka sanang barumah tanggo, yang penting kito sairiang jalan. Susah ka sanang barumah tanggo, yang penting kito sairiang jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Irfendi Arbi, Bupati 50 Kota, mengajak seluruh lapisan masyarakat di mana pun berada, mari kita bersama-sama menambah ilmu dengan gemar membaca. Ilmu bagaikan kunci emas dalam kehidupan, dan buku adalah sahabat bagi orang yang suka membaca. Untuk itu, Perpustakaan Daerah Kabupaten 50 Kota siap melayani masyarakat untuk menambah ilmu pengetahuan ke arah yang lebih baik. Kami mengajak masyarakat Kabupaten 50 Kota dan sekitarnya, mari kita manfaatkan Perpustakaan Daerah Kabupaten 50 Kota sebagai wahana menambah ilmu pengetahuan kita. Ya, nambah ilmu yuk ke Perpustakaan Kabupaten 50 Kota. Selain itu juga bisa dapat hiburan dengan membaca komik dan novel-novel karya terbaru. Buku-buku yang tersedia antara lain buku mengenai komputer, psikologi, agama, ilmu sosial, pengetahuan alam, pertanian, peternakan, perikanan, masakan, fashion, buku mengenai hijab, kesenian, keterampilan, teknik, sejarah, autobiografi, cerita anak, cerita legenda Minangkabau, buku soal-soal UN, SNMPTN, dan lain-lain. Kini Perpustakaan Kabupaten 50 Kota punya banyak koleksi buku-buku baru dari semua disiplin ilmu untuk semua kalangan. Untuk mendapatkan kartu anggota, pengunjung perpustakaan atau pemustaka dapat langsung datang ke Perpustakaan Kabupaten 50 Kota serta mengisi biodata, dan pengambilan foto dilakukan langsung dengan sistem komputerisasi. Untuk menjadi anggota perpustakaan, tidak dipungut bayaran atau gratis. Perpustakaan Kabupaten 50 Kota di Jalan Raya Kilometer 7 Tanjung Pati atau di belakang kantor Camat Harau. Telepon 0752 7754320. Jam buka layanan hari Senin sampai Kamis, pagi jam 8 sampai jam 12 WIB, dan siang jam 13 sampai jam 15 WIB. Khusus hari Jumat, pagi jam 8 sampai jam 11.30 WIB, dan siang jam 13.30 sampai jam 16 WIB. Kini, Perpustakaan Umum Daerah 50 Kota juga melayani bapak atau ibu dan pelajar melalui mobil perpustakaan keliling ke perpustakaan sekolah dengan berbagai macam buku bacaan untuk menambah ilmu pengetahuan, terutama pelajar yang jauh. Untuk konfirmasi, silakan hubungi Perpustakaan Umum Daerah 50 Kota. Dengan gemar membaca, ilmu bertambah, dunia di tangan kita. Baa lah laptop ko kuah. Karajo sambuah bagai, baru ka diiduikan lah mati pulo, lah dicas indak lo mancakuih, a nan keyboard dipencet hurufnyo, ka ilia mudiak pulo tulisannyo, a nan layar lah kabua-kabua tangguang pulo, ambo puga se laptop ko kasudahannyo lai. Baa sanasib kito, Tuan. Netbook ambo takah tu pulo. Baru ka diiduikan, eh, mati togak se nye. Ampun den inyo. Ah, ndak baitu doh, Wan. Kalau lah samo panyakik paragaik kito ko, ancak kito antakan sajo ka servis laptop Kursor di Jalan Ade Irma Suryani, Simpang Benteng, Payakumbuah. Benar banget, servis laptop Kursor, pilihan yang paling tepat. Laptop atau netbook Anda rusak, seperti padam, mati total, tidak bisa dihidupkan, hidup sebentar, langsung mati, hidup tapi tidak keluar tampilan atau no display, kalau sudah panas langsung mati, tidak bisa charging ketika charger dicolokkan, keyboard ngacak waktu ngetik, serta ketumpahan air tidak lebih dari 1 minggu, jangan khawatir, kami dapat membantu Anda menyelesaikan masalahnya. Segera hubungi kami untuk perbaikan laptop Anda sehingga dapat digunakan kembali. Kami juga melayani perbaikan LCD infocus, proyektor, dan PC. Kursor spesialis perbaikan laptop dan netbook memberikan garansi selama 100 hari dengan ketentuan apabila laptop atau netbook Anda rusak lagi dengan permasalahan yang sama dan sudah mengikuti anjuran pola pemakaian yang benar, maka tidak dikenakan biaya lagi. Bagi laptop atau netbook yang belum pernah diservis atau dibongkar di tempat lain, harga atau biaya jasa servis kami bersahabat. Servis laptop Kursor beralamat di Jalan Ade Irma Suryani, samping kantor BPJS Kesehatan, jalan arah ke Rumah Sakit Umum Payakumbuh. Contact person, Ilham Ahmed, S.Kom, HP 0813 1758 6180. Eh, iko undang baralek si Roni, Jai. Tinggi unjuaknyo, ha. Ya iyolah, bupati bagai nan ka diundang mah, gubernur. Maha bali undang sarancak ko tu, yo? Eh, ka bara bana lah, arago badunsanak. Dunsanak Ijai bupati tu? Indak, undangan ko ambo pasan di toko dan percetakan badunsanak. Pelayanannyo badunsanak. Badunsanak, toko dan percetakan. Tidak saja melayani cetak dan sablon dengan hasil yang rancak, tapi juga menjual segala keperluan untuk cetakan atau sablon dengan harga badunsanak. Blangko undangan model-model terbaru, tinta atau cat, segala jenis kertas, dan lain-lain. Cetak kartu namo, merek baju, bendera partai, buek neon box, spanduk, dan lain-lain. Bisa fotokopi bagai situ, yo? Badunsanak, toko dan percetakan, Jalan Tan Malaka, di samping kanan SD Bertingkat, Kapalo Rimbo, Payakumbuh. Badunsanak. Distributor perlengkapan cetak, sablon, dan blangko undangan. Beko sia bana lah, lah biaso iduik susah. Halo dunsanak, Upik Isil maajak kasadonyo, mari salalu kito paarek silaturahim. Dan jan lupo mandi ndak? Aku belum mandi, tak tuntuang, tak tuntuang. Dedek bailo liak bafoto jo kamera nan labiah bahayo. Jo kamera nan labiah badiri 612 namonyo. Taruih danga 100,6 Harau FM, radio kito basamo. Barubah bantuak muko urang kayo nan asli bantuak pembantu. Iya, jadi bitu ya. Jan Om sajo nan manonton Upiak Isil, kini Upiak Isil lah bisa lo manonton Om lai. Kok sadang barado di ma nyo kini, ya nah. Baik, langsung kito ka layanan telepon. Ya, siapa gerangan yang di ujung telepon, silakan. Halo, assalamualaikum. Iya, Harau FM. Radio kito basamo. Nde, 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 sia ko? Mo Yanti di Jakarta. Oh iyo, Yanti ya. Lah mandi Yanti ko? Ah, ka mandi. Ka mandi baru tu. Nde, nde. Nde, lulur-lulur. Jo a tu balulur, eh? Ah, ada deh. Jo ketapang kerambi ya? Jo. Ini jale, kalau Deti kan tibo kurang tomat yang jale lu. Oh, jo tomat. Tomat, kucil talua. Kucil talua, iyo lo. Tepung bare. Oh. Ah, tu ado yang macam yang lain. Ado lo yang lainnyo. Ah, iyo. Mantap tu, baru harus dijaga tu kulit tu, ta. Ah, tu lah, tu paralu tu perawatan. Harus perawatan lah, iyo nak. Ya, kalau lulur yang di Bali tu kadang-kadang pakai on lah. Iyo. Pakai kimia tu jadi. Ah, iyo, pasti adonyo, ado pengawetnyo tu. Ah, rancak yang orang itu kurang. Rancak awak yang ramuan awak sorang tahu awak kualitasnyo bagai nah. Ah, tu lah. Mantap tu. Putakan lagu Samo-samo Rindu ya. Samo-samo Rindu. Iyo. Samo-samo Rindu ya. Vicky Koga. Oh, Vicky Koga ya. Iyo. Ah, lai nampaknyo ko. Lai samo-samo jo rindu tu. Jadi, Mak U ya. Mak U yo. Nezi, Bu Jorong. Iyo. Salam dulu ke Idot Simpang Kapuak. Idot di Simpang Kapuak, jadi. Salam dulu ke Bang Ai di Nunang. Iyo. Bang Ai, nanti Angkek main ka Nunang le, Bang. Ba? Nyo lah main ka Nunang. Eh, betul, sudah main ka tampiknyo. Oh, tadi malam kironyo lah ditunggu-tunggu ni, mungkin lah jadi hari hujan. Oh iyo, hari hujan we ya. Ah, tu. Salam jo untuk Dua Liga Duit, Pak Ismardi, jadi, iyo. Dede Elis, Mama Trisna, Pak Saf di Limbukan. Pak Saf bagai di Limbukan. Jumardi atau Putra Piliang di AKP Basong yo. Jadi. Salam dulu untuk, ucapannya untuk Jumardi, cek, Bang, ya. Oke. Nanti di Jaka di Jalan Arbai. Iya, baik. Tu salam jo untuk Daman Leo, Ade Muhammad Ilahi. Jadi. Tu urang kampuang, cek, yo. Oke. Didi Salalalala tu, yo. Ya, siapa namanya? Didi Salalalala. Oh, iya, Didi Salalalala, ya. Iyo. Ndak ado sabagai sado, ha, caknyo, ya. Pokoknyo salam tak satu-satu lah, Bang. Jadi. Salam juo lah untuk Heroik Kumang, yo, mudah-mudahan monitor. Jadi. Roni Koto samo Putri Sundanyo, yo. Makasih, Bang. Samo-samo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dari Yanti di Tiaka, ya. Tiaka Pai Basong. Kita lanjut ke penelpon berikut, silakan. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Harau FM. Radio Kito Basamo. Ndeh. Ndeh. Kamanakan Om ko yo bana sajadi gini yo. Anak urang Tanjuang Pati, pai bamain ka Lambah Harau, painyo di hari Minggu. Oh, tu. Sungguah sanang rasonyo hati bisa bagabuang di Radio Harau. Nan dipandu dek Om Dalu. Ah, iyo, sasuai bana. Iyo, batambah, batambah kapandaian kamanakan Om surang tu. Eh, ado tahu Om tu? Iyo kan, lah semakin-semakin se bitu, ah. Ah, semakin-semakin. Iya. Alhamdulillah, kalau iyo lah semakin-semakin ka nan elok, ya, Om, ya. Ah, itu harus berubah ka nan elok. Harus. Nah, iyo, dari yang indak, bisa lai, Om, ya. Ah, tu, ha. Ah, dari yang lai bisa batambah, ya, Om. Batua san, batua bana tu. Ah, iyo. Baa cuaca di situ, Om? Kalau cuaca agak balambok-lambok sakitu ko. Ah, lai samo siko, ya, Om, ya. Angin sepoi-sepoi, seperti di pantai gitu. Sepoi manja, bak kato urang Padil, ya. Sepoi-sepoi manja. Ah, ingat waktu di pantai je, ya, Om, ya. Ah, tu. Iyo, teringat, nah, ya. Om, nostalgianya waktu di pantai tahun sekian ribuan, ya, Om. Ah, tu, waktu masa-masa masih remaja dulu. Tahun tahun bara tu? 70-an, Om. Oh, ndak, masa iyo segitu bana lo. Tahun 90-an lah. Ah, iyo, iyo, iyo. Tahun 90-an. Masih ingat di Pantai Nirwana, Om? Di Pantai Nirwana, iyo. Jadi, alah lagu dek Cynthia ko? Bisa lagu, Om? Iyo, iyo, kalau ado, magiah beko. Kalau iyo waktu iko, Om, apo namo tu? Apo namo tu? Yang baduet, baduet atau sorangnyo? Eh, tapi kalau Om kan baduet-duet, ni suko aja. Oh iyo, baduet si Vicky Koga samo-samo Rindu lah diminta dek si Yanti tu ko. Sia lah, eh? Ipang Kintani, Sayang Samo Dilimaoi. Sudah tu, Hari Parintang, Elsa Pitaloka, Bacinto Dalam Mimpi. Ado sia lai ko yang Kintani baliak samo Ipang, Sangkutan Hati. Ah, Sangkutan Hati inilah, Om. Sangkutan Hati, ya. Ah, Sangkutan Hati. Jo sia agak teh? Ah, Sangkutan Hati tu banyak. Yang pertamo lah untuk orang tuo lah. Oh, itu yang pertamo nah teh, ya. Ah, itu untuk Om bagai kan, keluarga. Iyo, iyo, batua tu. Banyak Sangkutan Hati untuk Mak U bagai. Kalau disabuik bana Sangkutan Hati ko banyak, ya. Kalau disabuik bana, ya, Om, nyo terlalu banyak, Om. Terbagi-bagi lo tu. Ah, terbagi-bagi. Iyo, iyo. Ada yang A-nya, ada yang B-nya, ada yang double-nya. Oh, ndek, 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 ndek. Pakai double bagai. Iyo, iyo. Iyo, bayo. Bayo, yo, yo, lah pakai double bagai. Pakai double bagai. Am. Oi. Ah, jadi nak, si anak Joni Putra Boyang nyo nelpon nyo, Om, yo. Joni, Joni, ya. Inyo suruah sampaian ka Radio Arau, nyo minta maaf, ado kato-katonyo yang salah, kan. Waktu bagurau, canda di udaro, katonyo kan, soalnyo nyo kini ndak bisa bagabuang sinyo doh, Om. Baa tu, dek, sampai ndak bisa bagabuang? Soalnyo inyo lah hijrah, Om, dari Pangkalan ka Kota Padang. Di Kota Padang nyo kini bitu? Iyo, di Kota Padang. Memang iyo kan bisa didanga lewat HP Android, tapi inyo, baa dek Om tu, yo samo lah. Iko bukan maapo urang ndak, Om, tapi inyo memang nyo suruah manyampaian, ndak bisa nyo doh bagabuang, ndak bisa mandanga doh, gitu. Iyo, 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 ndak baa doh, iyo dimaklumi sajo tu. Yo, jadi untuk dunsanak pendengar Radio Arau di ma sajo barado, yang Joni alias Putra Boyang, dia minta maaf seandainyo ado katonyo yang salah, gurauannyo, canda rianyo yang salah waktu bagurau, inyo minta maaf melalui kamanakan Oom, inyo suruah sampaian. Nah, ya, dimaklumi dan dihargai tu aponyo. Ah, ya, mungkin beberapa bulan ko nyo ndak bisa doh, kecuali nyo bilo pulangnyo ka Bilo bisa pulang gitu ya, jadi. Ya, sebenarnyo kalau memang nyo di Padang mana sebetulnya bisa untuk gabung melalui, apo kan, setidaknya SMS gitu ya. Ndak itu doh, Om, nyo kondisinyo samo jo ibu gitu ah. Oh iyo, betul ah. Ah, gitu. Jadi ndak bisa pakai layar-layar takok tu doh. Dalam pengobatan barangkali ka Padang? Ah, dalam pengobatan nyo. Kan nyo kecelakaan nyo dulu tahun 2011 ya, Om. Betul. Ah, so, jadi kini ko dalam pengobatan iyo lo, dalam pelatihan iyo lo. Pokoknyo untuk mencapai masa depan cerah gitu, Ah, Om. Tu ya, harus tetap optimis wak hidup ko. Ah, iya. Ah, cuman itu ya, Om, ya. Jadi. Ah, salamnyo dibungkuih kameh. Ya, dibungkuih kameh sajo, ha. Ah, spesialnyo yo untuk Om sekeluarga, mudah-mudahan sehat selalu, panjang umur, mudah rezeki, Om, ya. Terima kasih banyak. Ah, untuk Mak U pun mode tu pulo. Iya. Memang, yo, terima kasih. Oh, Mak U alah mengarati jo kondisi kamanakan Om, ya. Oke. Ah, terus spesial untuk Apak, mudahan nyo mandanga pulo. Ah, iyo, Apak ko yo paralu diimbau-imbau. Lah untuk Apak tu yo, Om, yo. Iyo, paralu diimbau-imbau tadi ko. Soalnyo Apak ko lah mulai-mulai agak sombong nampaknyo kini. Eh, sombong yo, Om. Iyo, baraja-raja sombong lah nampak dek Om kini tu. Ah, biarlah dikecek-an kinyo. Kecek lah ka Apak tu. Iyo, tolong, tolong. Kalau sombong-sombong beko berang, Om, beko lah yo, Om, yo. Iyo. Jan tunggu. Padahal nyo tu fan lamo, yo, Om, yang ka mangajari tu dunsanak-dunsanak yang baru-baru untuak indak sombong, yo, Om. Ah, tu, ha. Ah, ruponyo nyo pulo yang balakang duluan, yo, Om. Inyo lah nak masuak gaya dek Apak tu, ah, nak masuak. Apak mandanga, tolong Apak bagabuang. Pasan dari Om Dalu Awarta. Ah, tu, tu. Ah, tu lah. Sasuai kan, Om? Sasuai bana. Ah, iyolah, Om. Makasih, Om. Oke, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, ya, dari Cynthia di Pariaman, ya. Luar biasa lah, ya. Senang betul bisa berinteraksi melalui siaran Radio Harau. Ya, apalagi kini siaran Radio Harau tidak hanya didengar di frekuensi 100,6, tapi juga bisa didengarkan melalui live streaming, ya, itu pun dengan aplikasi Harau FM yang sudah tersedia di Play Store HP Android dunsanak, ya. Itu tinggal di-install sajo lai, sabonta nyo tu. Ha, tu beko tokan, buka, ya kan. Ha, mainkan je. Ha, lah, tadonga siaran kali tu. Nah, atau juo langsung ingin ditonton melalui layar YouTube, ya, bisa pulo tu. Jadi, pokoknyo di ma sajo dunsanak barado, itu bisa menyaksikan langsung. Nah, kemudian kito salami juo untuk yang di Facebook, dan kemudian juo yang SMS. Oh ya, ada Mama Yona. "Selamat sore, Om. Ubek kuruak je, Om." Ko lai ado, ya. Mama sadang di Aua Kuniang samo konco Om. Ya, tahu Om, ya. Lagi show ini Mama Yona, dan kebetulan setelah kita show kemarin terakhir acara Baralek gitu ya, bersama Radio Show, itu Mama Yona langsung dapat job yang lain. Dibawa dek kawan Om juo di dunia musik, musik entertain begitu ya, bersama Champion Music ya. Ya, kini sedang show beliau tu, acara baralek juo. Kemudian ado Mas Slamet Ngatino di Taeh Baruah Kubu Gadang. Assalamualaikum Om Dalu. Ya, salam Kak Nia jo Kak Yona, Lina, Dek Weni, kemudian siapa nih, Kak Yonek, Selin, Rezi, dan semuanya. Kemudian ado Pak Doni di Jorong Koto Situjuah. Iya, sore Bang, numpang ajo lah kawan, jo kawan-kawan. Jadi kami salam untuk Abang Fadil, Andre, Elvi Chan yang alah, apo ko, alah jauah kini lai di Bang. Oh, gitu ya. Ya, Yanti Labo Silang hadir, Om. Oke, Yanti. Makasih atas kehadirannya. Dan kemudian siapa lagi ya? Oh ya, sepertinya tidak ada lagi yang di Facebook, cuma jempolnya doang ya. Baiklah, terima kasih juga. Baik, waktu kita memang saketek lah, dan tentu dengan dua lagu akan segera berakhir kebersamaan kita. Terima kasih atas perhatian di sana. Ya, pokoknya kita akan selalu menjaga hubungan silaturahim yang baik dan mudah-mudahan akan selalu lancar rezeki gitu ya. Dan kemudian juo Om Dalu sampaikan, baso bisuak jam 2 siang, jan lupo kito samo-samo bergabung untuk mengikuti program khusus ko, 1 jam basamo Bapak Kamardi M, ya. Nah, iko sebuah program baru yang kito buek di Radio Harau. Iko lebih sangat harus malah, kalau dikecek wajib, iko kok ndak lo gitu ya, tapi harus nampaknyo untuk mendengarkan ataupun menyimak pembahasan nan sangat paralu kito ketahui ya, mulai dari sejarah Minangkabau, ya, kalau kita sebagai masyarakat Minangkabau, kemudian seluk-beluk adat Minangkabau, ya, apakah itu namonyo tambo, ya, silsilah, adat alam Minangkabau lainnyo, ya. Pokoknyo ketinggalan, jangan sampai ketinggalan, rugi bana rasonyo kalau kito tidak mengikutinyo. Jadi bisuak tu, hari Minggu jam 2 sampai jam 3 siang. Dan insya Allah di iko akan, kalau lai sehat-sehat jo gaek kito ko, ya, urang tuo kito ko, untuk bisa berbagi, ya, ilmu dan tentunyo pengalaman-pengalaman beliau semaso beliau, ya, sudah berapa dekade itu berarti, ya. Sudah 3 dekade atau 4 dekade. Ya, perjalanan dari tahun ke tahun, dan beliau merupakan salah seorang pelaku sejarah ataupun juo pemerhati sejarah, khususnyo sejarah Minangkabau. Nah, besok kita akan ketahui itu. Baik, Om Dalu pamit dari udara, mohon maaf ya. Ya, banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Den pandang jauah ka langik tinggi, bulan tarang, bintang bakilau, tabayang adiak pautan hati, baa raso nan maimbau-imbau. Oi uda sayang, baliaklah pulang, denai mananti, denai mananti. Oi uda sayang, baliaklah pulang, denai mananti, denai mananti. Oleh adiak pautan hati, basabalah adiak mananti. Ganggam arek sumpah jo janji, janji cinto kito nan suci. Di hati nangko tiado nan lain, hanyolah uda si jantuang hati. Di hati nangko tiado nan lain, hanyolah uda si jantuang hati. Pulanglah Uda, pulanglah sayang, usahlah rantau di pajauh. Basabalah adiak, basabalah mananti. Rindu, rindu ka adiak, rindu kito baduo. Rindu, rindu ka Uda. Rindu kito bacinto. Den pandang jauah ka langik tinggi, bulan tarang, bintang bakilau, tabayang adiak pautan hati, baa raso nan maimbau-imbau. Oi Uda sayang, baliaklah pulang, denai mananti, denai mananti. Oi Uda sayang, baliaklah pulang, denai mananti, denai mananti. Oleh adiak pautan hati, adiak mananti, ganggam arek, sumpah jo janji, janji cinto kito nan suci. Di hati nangko tiado nan lain, hanyolah Uda si jantuang hati. Di hati nangko tiado nan lain, hanyolah Uda si jantuang hati. Rindu-rindu nan kito rasokan, kini lah samo manyeso badan. Siang tabayang-bayang, malam tabaok mimpi. Pulanglah Uda, pulanglah sayang, usahlah rantau di pajauh. Basabalah adiak, basabalah mananti. Rindu, rindu ka adiak, rindu kito baduo. Rindu, rindu ka Uda. Rindu kito bacinto. Honda iyo rancak, alat-alatnyo banyak nan manjua di pasa, apo lai servisnyo ado dima-dima. Jadi, labiah aman rasonyo mamakai Honda ko. Honda kan lebih berkelas, gengsi dong kalau nggak pakai Honda. Udah minyaknya irit, pas lagi buat kantong anak sekolahan. Untuk mendapatkan sepeda motor Honda, pastikan hanya di toko Bunda atau Bunda Motor, dealer resmi sepeda motor Honda. Melayani pembelian secara cash dan kredit dengan program DP rendah, bekerja sama dengan leasing yang kuat dan terpercaya. Selain itu, setiap pembelian motor Honda, spare part, dan servis di toko Bunda atau Bunda Motor, uang Anda kami sisihkan untuk membantu pendidikan anak nagari, fakir miskin, dan anak terlantar. Informasi lengkap, datang langsung ke toko Bunda dan Bunda Motor di Jalan Soekarno-Hatta, nomor 108, Parik Rantang, Payakumbuh. Telepon 075292083. Di Jalan Sudirman nomor 22, depan Ramayana Payakumbuh. Telepon 075293525. Dan di Jalan Raya Negara kilometer 9 Tanjung Pati, Sarilamak. Telepon 07527750467. Yo rancak mambali ka toko Bunda. Lai punyo urang awak juo. Somang, jamu tetes pertama dari Indonesia untuk dunia. Somang, berani coba, berani sembuh. Bapak menderita epilepsi ini udah berapa tahun, Pak? Menderita epilepsi teh menjelang pensiun, tahun 93-an lah, pernah pingsan gitu. Terus kejang, terus dikonsultasikan sama ke dokter rumah sakit, bahwa dinyatakan bahwa bapak itu mengidap penyakit epilepsi. Cuman dokter menanyakan, "Apakah bapak pernah kena benturan kepala?" Bapak jawab, "Ingat-ingat dulu pernah waktu muda itu." Nah, semenjak bapak pensiun, terus konsultasi terus dengan dokter, diperiksa, dari berobat terus, berobat jalan. Anu, akhir-akhir di-scan, di-scan di rumah sakit Pakuwon. Tanpa Jadi Bapak pertama kali minum Somang berapa tetes, Pak? Lima tetes tiga kali sehari, gitu. Tiga kali sehari. Iya. Reaksi perubahan yang Bapak rasakan pada saat Bapak minum Somang apa, Pak? Alhamdulillah, yang penyakit kejang dan tidak siuman itu ya, sembuh, nggak ada. Lantas ke tahun 2013 gitu kalau tidak salah, masih sudah terasa teh, bapak teh suka puyeng gitu. Sesudahnya di, apa gitu, minum Somang selama 5 bulan barangkali, habis delapan botol, lupa. Ini, apa, buktinya ini. Mitra sehat yang bagi Anda yang belum pernah mencoba Somang, silahkan mencoba, karena Somang berani coba, berani sembuh. Hati-hati dengan barang palsu. Produk Somang yang asli memiliki label harga dan nomor konsultasi Sumatera Barat. Produk Somang yang asli tersedia di studio Radio Haro FM Tanjung Pati. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Percayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan 1 juta rupiah, DP mulai 800 ribu rupiah. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe Sport CB Series, CBR Series, dan tipe Trail CRF 150L. Siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast speed atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Alah sehat badan nampaknyo ko, Mak. Alhamdulillah, Nakan. Malalui pangobatan rahmat ilahiyah Pak Maramis, panyakik nan dirasokan alah hilang di badan Mamak. Syukur bana lah yo, Mak. Memang iyo, pangobatan malalui Pak Maramis ko dengan caro Islami. Biayanyo pun saikhlasnyo sajo. Ya, cara pengobatan yang sangat manjur, hanya semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengobatan rahmat ilahiyah Pak Maramis, mengobati penyakit dengan urut terapi, pijat terapi, doa terapi, dan Al-Quran terapi. Insya Allah, dalam 15 menit dirasakan angsurannya. Seperti penyakit stroke, jantung, reumatik, tumor, darah tinggi, diabetes, maag, ginjal, sesak nafas, penyakit panca indera, jerawat, sakit gigi, dan penyakit berat lainnya, termasuk keluhan khusus pria, wanita, tua dan muda, anak-anak atau bayi. Buktikan sekarang juga khasiatnya. Pengobatan Rahmat Ilahiyah Pak Maramis, Jorong Katinggian, Kecamatan Harau, lebih kurang 200 meter dari kantor Polres 50 Kota arah ke Pekanbaru. Bisa dihubungi di nomor HP 0821 7038 4580. Khusus hari Jumat, pengobatan tutup. Here it is. Apa pun usaha yang sedang kita jalani, tidak terlepas dari publikasi atau promosi. Inilah saatnya dan di sinilah tempatnya untuk promosi tempat dan usaha Anda. Ready to take you on a trip to Toontown. Produksi iklan kami kerjakan dengan sistem komputerisasi digital, sehingga hasilnya lebih maksimal dan semakin menarik. Nah, jangan ragu untuk menghubungi kami. Anda tinggal kontak atau kirim SMS ke 0852 6343 7989. Ya, hubungi kami di 0852 6343 7989, dan kami akan kontak balik Anda di saat itu juga. Majukan usaha Anda bersama Haro FM, Radio Kito Basamo. It's unforgettable. Brought to you by Sound Ideas. Dendang Masokini di Harau FM. Alam babahagia. Usaha cantik kasiah baranti, sangkutan hati. Usaha cantik kasiah baranti, sangkutan hati. Dahulu kato bacari, nan kini kato batapati. Dahulu kito bajanji, nan kini barilah bukti. Dahulu kato bacari, nan kini kato batapati. Mendengarkan siaran Radio Harau bisa di waktu apa saja, di mana saja, dan di seluruh dunia. Install aplikasi Harau FM dari Play Store dan buka Harau FM, langsung bisa didengarkan. Asik. Harau FM di Tanjuang Pati, radio kito basamo. Ari lah baranjak patang, malam pun datang manjalang. Latehlah panek karajo di acara Dendang Sanjo. Dendang Sanjo Harau FM, paubek hati nan ibo. Dendang Sanjo Harau FM, di radio kito basamo.